Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулнӑ май ҫак тытӑм ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе еплерех тӗллевсемпе ӗҫсене пурнӑҫланине уҫӑмлатса пачӗ. Анлӑ тишкерӳре республика пурнӑҫӗн кашни еннех тимлӗх уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн улттӑмӗш сессийӗнче чӑн малтанах республика ертӳҫи, Министрсен Кабинечӗн председателӗ Олег Николаев наци проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртнине палӑртса хӑварчӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе регионта 620 ытла объектра ӗҫсем пурнӑҫлама май килнӗ. 120 ҫухрӑм ҫула юсанӑ. Мӗнле туни, мӗнле пысӑк ӗҫсем паянхи вӑхӑтра тата палӑртнӑ тесе ҫав япаласене нумай енчен кӑтартса каласа пачӗ. Эпир ӗнтӗ ӑна питӗ тимлерӗмӗр, пӑхрӑмӑр. Нумай енӗсемпе унпа эпир килӗшетпӗр паянхи кун. Ну, ыйтусем те пур. Ҫавӑн пирки эпир ҫак канашра эпир ӑна нумай ыйту патӑмӑр. Тишкерӳ ҫырӑвӗнче вӗренӳ ҫурчӗсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки те сӑмах пулчӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗренӳ ҫурчӗ 50% е ытларах юхӑннӑ шкулсене юсасси тӗплӗн пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ шкулсем те 2021 ҫулта вӗренекенсене йышӑнчӗҫ. Районсенче пултарулӑха аталантармалли 61 ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем уҫӑлнӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ял хуҫалӑх тытӑмӗ те малалла аталанать. Пӗлтӗрхи ҫанталӑка пӑхмасӑр экспорт шайне ӳстерни паха. Иртнӗ ҫул, 2021 ҫулта, чӑнах та нумай ӗҫсем тунӑ. Вӑл ҫулсем строить пирки, шкулсем ремонт тӑвас пирки, ҫӗнӗ шкулсем тунисем. Ҫавӑн пекех тата нумай ял хуҫалӑхӗнче тунӑ районсенчи ӗҫсем. Ку чӑнах та савӑнтарать. Темле йывӑр ҫул пулсассӑн та ҫут ҫанталӑк енӗпе Чӑваш Республикинче ҫак ҫитӗнӳсем паянхи кун чӑнах та чӑваш халӑхне савӑнтараҫҫӗ. Пӗлтӗр регион тепӗр наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимлеме пуҫларӗ. Вӑл туризма аталантарасси. Ҫакна май региона хушма укҫа-тенкӗ те килӗ. Республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑмӑллӑ канмалли кунсем проектра хутшӑнса чылай туриста хамӑр тӑрӑха илӗртме пултарнӑ. Правительство пӗлтӗр нумай-нумай ятарлӑ йышӑнусем кӑларчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп куратӑп, ман шутпа, паллах, ман шутпа, ҫак экономики системин, финанс системин пирӗн пуласлӑхӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен инвестицисем килесси, ман шутпа, халӗ ӳссе пырать, килсе пырать. И ҫитес ҫулсенче эпир ҫак инвестицисем пулсан пирӗн ҫӗнӗ технологисем те пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулаҫҫӗ. Апла-тӑк ӗҫ укҫи шалу та пулать. Пурнӑҫланӑ тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ӗҫсем чылай, анчах та тимлӗх уйӑрман самантсем те пӗлтӗр пулнӑ. Федераци хыснинчен уйӑрса панӑ нухратпа тухӑҫлӑ усӑ курса ӗҫе кӗртейменни пысӑк ҫитменлӗхсенчен пӗри. Кӑҫал апла пулсассӑн федераци уйӑрнӑ укҫана тӗрӗс те вырӑнлӑ усӑ курмалли тӗп ӗҫсенчен пӗри. Глава выступать отчет пани вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапах та хӑш-пӗрисене вӑл хӑйне аса илчӗ каларӗ, хӑш-пӗр объектсене вӑхӑтра сдавать туман, укҫа тепӗр ҫула куҫнӑ тесе каларӗ. Мӗншӗн вӑл пулать? Мӗншӗн тесен паян пирӗн кун, эп шутлатӑп, ответственность пирӗн районти глава администрацисен почти ҫуккӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май ҫӗнӗ тӗллевсем пирки те манмалла мар. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси, региона укҫа хывакансене илӗртесси, социаллӑ ыйтусемпе тимлесси малашне те малти вырӑнта. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пӗтӗмлетӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑҫал паллашма тата та ансатрах пулчӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта алра телефон ҫеҫ кирлӗ. Сӗтел ҫинче ятарлӑ брошюрӑсем. Кунта QR-код вырнаҫтарнӑ. Ҫак QR-кода сканировать туса эпир те Министрсен кабинечӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултаратпӑр. Кунта сӑнӳкерчӗксем, видеосем тата ӗнтӗ, паллах, ятарлӑ ыйтӑм та вырнаҫтарнӑ. Ҫак ыйтӑмра хутшӑнса кашниех Министрсен кабинечӗн ӗҫ-хӗлне хак пама пултарчӗ.